Hola, soy Sugo de Limón y esta es la caja correspondiente al proyecto de Armagedón. Vamos a ver. Viene muy bien empaquetado, aunque esta vez venía una esquinita un poquito doblada. Es esta la que viene un poquito doblada. Póster, ahora los abrimos. El plotter para anunciarlo, que ahora lo abrimos también. La cartita típica para poner los torneos, que la gente no la pinta, pero nosotros la pintamos y las tenemos hecho un poquito de mierda. ¡Oh, qué guay! Vienen cartelitos nuevos. Estos son también para pintar con el bolígrafo bolera que ellos mismos traen. ¡Ay! Esto está muy chulo. Son pegatinas, supongo que será para que se las lleve la gente. Esta es una pegatina para portátil que viene un file size. Los números para apuntar a la gente que viene a los torneos, que siempre viene bien. Más cositas. No sé qué es esto, pero está muy bonito. Además viene un... Perdón por partir los plásticos. Viene un cazador. No sé si lo veis bien. Se abre el tablero. ¡Ay! ¡Son imanes! Como veis, viene en japonés. Es un tablero y las figuritas vienen en imán para pegarlo. Está chulísimo. Traen 3 cajitas de Overwatch. 3 cajitas iguales, vienen los muñequitos que vienen detrás de la caja. El capot de Thrall. Esto normalmente pelea por estas cosas. Dios, qué de cositas. Un capot pequeñito de muslo. Posavasos. Los posavasos están muy graciosos, ya los han traído otras veces. Estos son de la expansión esta. Vamos a abrirlo para verlo, viene la bolsa rota. Vienen booms. Y por la otra parte, bueno, y hay otros del Dr. Boom lanzando bombas. Y ya lo último y lo más importante es esto, que es una jarra de cerveza de Hearthstone. Esto está chulísimo y además vienen siempre con muy buena calidad y vienen perfectamente. No la voy a abrir porque no tiene más nada, me gustaría darla así. Y eso es lo que decoro. Ahora vamos a ver los postes. Bueno, el plotter siempre nos han traído el mismo y esto sigue siendo el mismo. Aquí es para apuntar las cositas que tiene en el evento, está perfecto. Lo pones así, pones más cositas, como por ejemplo que se va a lavar y todas esas cosas. Y vamos. Vienen muy bien cargados. Son todos iguales. No son todos iguales. Del proyecto de Dr. Boom. Y el típico de Hearthstone que regalan siempre, que es el básico.
Y ya está. Eso es lo que trae la cajita. Adiós.